Good morning, jotono phung kaham. Hwnkhe tini ani mama ni vlog no ang se start khaisio. Tangwi hwnkhe ani mama hwnkhe mwkhang suyakho. Hwnkhe aboni bagwi tini ang no nukjakha. Hwnkhe tabuk ani ma hwnkhe ang bai phatra khai thwngwi tongo. Hwnkhe ang bo kisa kisa mwnwi tongo. Ang tabuk kisa kisa mwnwi mankha. Hwnkhe aboni bagwi ani ma no naisik naisik khe ang mwnwi tongo. Hwnkhe satung bo tung thangkha eko janla twi ani mwkhango se satung nangwi tongphaisio. Hwnkhe aboni bagwino ang bo alem nangjagwi tongkha ta, hwnkhe satung phaising kisa naharwi naikha, hwnkhe phung chaikha hinwi saiman thangkhe ba ang bo bamjagwi beraina muchung tongkha tabuk. Hwnkhe baba no nukrikha tabuk, baba room o happaikha. Hwnkhe tabuk khe ang baba bai bamjagwi beraina muchung tongkha. Hwnkhe haino to ma songano bamglak, baba songano bamglak. Aboni bagwi ang kisa kisa kapnani acting khaima tongkha ta, baba bai bamjakna bagwi. Tabuk hwnkhe baba bai ma no mwkhang suna bagwi wipes naitugwi tongo. Borok wipes pore tongkha naituk se manjakliya. Hwnkhe miya horo bai no nahama khwnamani bai borok bo tonwi tonkha sinjo. Hwnkhe ma khe naituk sukha oro waisa, oro waisa, oro waisa khe. Bwskang ma hwnkhe manwi naituk kha hwnkhe cholijagwi se thango maya hwnkha hwnkhe. Hwnkhe finally manphaikha wipes. Hwnkhe baba tabuk ani mwkhang huna nai tongo. Hwnkhe ang khe hujakna muchungya, chele bo phungo hai chiri chiri wipes thanda thanda rok bai mwkhang hukha aram de nang ba. Hwnkhe ang kapna muchungwi tongkha, hai phano ma se video khai tongo hwnkhe ba lachiya de ba ang bo, hwnkhe aboni bagwi kapliya. Haino soi ma tongkha ta. Thanda ma se, omo wipes bo thanda ma se, phungo chiri chiri bai ana norok khai bai si tongo borok. Ani mwkhwi gwnang rok vlog o kaoni hinkha na ta. Wipes bai humani thanda jago ang, twi kutung phano muchungwi ani mwkhang kisa hui rikhe chakmaya diba. Tabuk hwnkhe bai no kisa nai nai gana kho, ani bai hwnkhe kaka bai thui tongo. Hi kwna di ani bai khe tabuk phano bachaya kho. Hwnkhe ani kaka hwnkhe to tabuk chiri kaka bai thuijak. Hwnkhe bai bai kisa malai ang tabuk berai sinai baba bai. Pilu, pilu. Pilu, pilu. Hinkhe baba bo bini baba bai bamjagwi beraina thangkha, hinkhe tabuk hinkhe ang kisa nogo thangwkha, nahadi bwswk kailai khe lagai wngwi tongkha ani nok rok, sai lab kwrwi, cherai gwnang ba bisna lata pata wngjak. Hinkhe ang daily no horo thuya swkang bo bisna rok jotono jariwi ri rok thebwi yakarnai paio, haiphano phung hai khe amtwi ligi lagai wngwi thango, cherai gwnang moisari naharo, moisari naharo wngna nango hinkhe aboni bagwi. Hinkhe mane salo go wai bwswk jani ri thepna nang saimanya, hinkhe bini bai bo tongo hwnkhe ba, abo bo aswkno mirigo thwngo, bwrwi bwsa pla hinkhe ri rok karwi thwngo hinkhe aboni bagwi pailaiya. Hinkhe phat phat khe thebwi sigana ko, thebwi yakon paikha hinkhe baba bo thujaknai teisa, hinkhe bono mokol narwk nangano. Hinkhe baba ni wai ready wngkha, hinkhe bisna thep paikha, hinkhe mo khe sujaknai ri. Hinkhe mo hinkhe ang suna bagwi tonwi risinai, hinkhe ta sunai. Hinkhe baba berai nogo se sok paikha, hinkhe mo ri rok nang oro dai rigna kho. Je sujaknai ri no hinkhe ekta jaga khe dai tono, hinkhe khe ligi lagai nogo pisajak tongwi tongo. Hinkhe tei kisa ri kangnwi tongmani, baba ni genji kuphur, hinkhe mono hinkhe alada sunai, mono hinkhe ang filter ni twi bai sunai, hinkhe khe sitra wngwi thanai, kol ni twi bai sukhe. Hinkhe tabuk hinkhe phat phat kisa nok phari paigwna, hinkhe ang Bisna rok cherwi paikha hinkhe nok hai se hinkhe kisa phano aram nangya. Hinkhe emne to nok huna phuru teisa Gita pharnai, pharya kuni bo nok hunai di borok. Hinkhe haiphano phungo palasa ang phat phat khe kisa pharwi nao. Hinkhe yakung mekre o kaphik toikha aram nangya wngo hinkhe aboni bagwi. Hinkhe oro papa ni diaper paltokma rok oro hinkhe aboni bagwi dari baikha aboni dustbin o. Hinkhe abono joma khai ulo hayango khibi soknai. Hinkhe tabuk phat phat khe kisa phari phaikha saka saka. Hinkhe babano mokolwi paikha hinkhe ang brush rok khaina nangnai. ঠান্ডাটা পড়িয়ে তক্তি বানিয়ে দাও। Nani saibo. Ngani tamo wngkha mane saka de. মানে তক্তি খাই দিতে। Hinkhe anda mane tamo ba? আন্ডা মানে ডিম। আন্ডা মানে তক্তি। Hinkhe toktwi no tisa phuriye toktwi khaino ne. Tangkha. Hai. Toktwi no swbai se bwrwi toktwi tongsina se bo. Hai, তক্তি no আন্ডায় ফুরিয়ে দে, আমাকে বানিয়ে দাও, বাটি নাও। আর আন্ডা ফুরিয়ে দাও, বাটি তো বানিয়ে দাও। Anda phuriye toktwi banai do. এই বকরা, বুঝে দে, বুঝে দে। Takhari. Ai, nini bai kita kha kha nai gede. Nang mai cha gija thani baba. Chana ni no. Baba, baba, baba. Lachiya de. Mi. Hinkhe tabuk ang phungni mai chanai, hinkhe miyani no phunbo kongbai chasinai phantok bwtwi tongo, hinkhe amo hinkhe ang chaya, hinkhe mama hinkhe phantok bwtwi tei toktwi baja bai chao, bo hinkhe phunbo chaya. Hinkhe phungo no kaisa parcel phai rikha, hinkhe abo naina thangmani, hinkhe eko tubui phaikha, FirstCry ni hwnwi phaio. Hinkhe mama hinkhe cha swnamwi ready se wngwi paikha. Hinkhe phung aimani ang tabuk se norok bai malai mansio, hinkhe haino hai teisa phung kaham, hinkhe ani mama tei bini baba hinkhe church o thangkha, eko ang khe baba no wai narwi tongo, bono automatic narwi ma tongo, sisai thango, hinkhe narwtwi se kok sai ma tongo, hinkhe thaisingo parcel phaimani norok nukha na, hinkhe abo actually mama ni parcel no phaio do. Hinkhe bini kaisa pant bai t-shirt ta haino nogo chummani. Hinkhe bono ang bini phaio hinwi sakha no bo loge loge no chumna hinai, hinkhe aboni bagwi no ang bono bini ri phaiya buini se abo hinwi tatal sai ma tongkha. Hinkhe tabuk bini haino ma tongo ang, bini phaikha na, emne to ang kubun manwi order rijak. Haiphano bini no phaikha na hai ma tongo, check khe khaijak kho. Hinkhe khulok naigana kho tabuk. Omo se bahai khe se khulok kha, mono narwi mang se ma tongo. Ta pere pere khna kha sijak se thangjak ang. Oh, mama ni phaio. Eko omo hinkhe pant, hinkhe pant hinkhe kisa torma hai nungjagwi tongkha ang. Hinkhe phano kotor phano nungya tabuk kolomma jora. Hinkhe kotor no kisa kisa loose fitting jo. Hinkhe genji khai tongo o nongano. Hinkhe mono ang dai tonsinai, almari dai ma tonnai, hinkhe ulo sui risinai, tini tei suliya. Hinkhe khwna rogo phano suinai, bo school thansani. Nogo rogo chumna hwnkhe to kaham no thanda wng tongo. Tate hinwi koloma jora phaikha ba hinwi kaisa pairwna hinwi order rimani. Hinkhe bo hinkhe chalaiya de ba kamchwlwi kwtal rok sokphaikha hinkhe loge loge no chumnani hwno. Hinkhe aboni bagwi bono saya ma tongkha. Hinkhe tini bagwi ang vlog no oro mwthak sinai tei aswk kolok khlailiya. Tei se norok bai malainai next vlog o.